Bono kisa manwi charina bagwi phaimani. Hindi, oi. Nwng tangwi yang berai manai. Nwng chini nogo thana da? Ang nono manwi sob sob ani loge tongnai de nwng. Ako nono, nwng oro achuk di do, o satungo phaidi. Phaidi, phaidi, ang bai phaidi. O jaga satungo achuk di. Babo dara khokya do. Hogla bula. Oro achuk di. Hogna do. Ha? Hogya do. Iko, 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 oro thok na haka nini bagwi, nwng thok samani. Twi ta tang di abo, ang nini bagwi twi tukha. Babo da khok. Khip di abo hamya, abo twi hamya. Khip di. Khokna do. Iko, iko. Iko khip di abo, bottle khip di, ang nini bagwi twi tukha bole. Taklo, aro achuk di. Iko jaga poriskar. Dada. Ang, babo da khokna. Powder khokya. Ang nini bagwi pai tukha, nwng manwi ta khok di. Iko, iko achuk di. Achuk di, achuk di changklo. Nono juta pai rwna de ang. Iko amo manwi sitar ta tang di. Nwng ani oro gana phaidi, oro achuk di. Iko, o chana manwi nini bagwi tukha nai di. Abo khuluk di, abo khuluk, abo khuluk chari iko twi, twi. Twi naha di, twi naha di. Nono kom khe naitukha ang. Onek naitukha do, iko nai nini bagwi. Tang khibri khala. Aha. Ang tei kisa paituna de tatang tolani tatang di. Tangya, tangya. Chadi, chadi manai. Iko. Ni powder. Iko. Joto nini bagwi do. Tei nung di. Nono ang bithi pai rina de. Bithi. Abo ta khibdi, khibdi manai, abo khibdi, chadi, chadi manai. Abo ta tangdi, abo ta chadi, abo ta chadi, oroni chadi, oroni chadi manai. Abo khibdi, nwng yang phaidi, yang phaidi manai. Kaham khe chadi, abo ta khib ta tangdi, yak sudi, yak sudi, yang sudi, sudi, yak sudi. Chadi manai. Chadi. Ok khuijak khana. Abo ta tangdi, abo chi, sitra, abo ta tangdi, khibdi, abo khibdi manai. Abo chadi. Nwng onek ok khuijak khana manai. Chadi. Nono kamchwlwi pairina de kaisa kwtal. Nwng ano na naitukha. Boro naitukha la. O dada. Oi. Dada. Oi. Chadi, chadi manai. Nono ang 2 din naituk suka maliya. Chadi manai. Kaham khe chadi kunuya. Nwng ok khuijak suka na na? Yak sudi. Ok de pungkha? Ok pungkha. Ha hamjakha? Hamjakha. Chadi manai. Dada twi. Nono powder pai rimani ha hamjakha? Hamjakha. Kubui da hamjakha sadi? Hamjakha. Nwng aro boro naituk khala. Changklo. Mo ang khungna rwngo na. Rwngo na? Khungna rwngo. Nwng o Jasmine thok hamjakmani nana di abo de. Kwlai thangno, ei ko kwlai thangno motom sui naila. Changklo. Bahai de motom Jasmine thok. Loi rila. Bokhorok da? Loi. Kisa se na hadi, asuk kwbang ta na hadi. Kisa de, ga, ga, ga. Mo motom. Thape, thup to, thape ridi, budol buku. Thape ridi. Abo pokoto dari do. Nwng yang biak tak toni, ani logi, ani logi hindi, ani nogo. Dada, mo kisa bukur khugui rila. Tamo sadi. Iko kuluk rikha, iko. Nogo thangwi tamo? Tei kaisa ani. Iko. Duita. Iko, Vaseline tongo. Tei kaisa khe. Tei tamo baba? Tei kaisa khe. Tei tamo rina sorai sadi. Vaseline tei kaisa khe. Vaseline de. Iko Vaseline, iko. Yang. Abo tamo? Vaseline. Abo tamo? Ei, amtwi khe phul di, khukchi o. Ei ko, ei, ang bo phulka, ei. Nwng phul di, ei. Khukchi o phul di do. Moi motom. Buino ta ri di do, buino ta bak di. Ei, ta sa di, nwng bo. Sengra bo khayo na. Bukhuk muthuk di. Ei. Motomo. Ei, changkul engkang thangka. Tata. Tata ridi ta ano kisa. Ano kisa tata ridi. Amtwi ai yak bai se, amtwi khe se, ano phunu, amtwi se. Vaseline de phul. Bono le, khari mo singsa. Ang thangka do. Ang thang sino da. Ano tata ridi phiya. Butike tata ri, yang sanai di. Amtwi se. Babu songno mwtwi rok phulio na. Phulio na? Hamjakha, nono manwi, ang nono kisa chari mankha. Nwng mai de chana muchungjak? Chana muchungya na? Ruti, abo puri torkari chamano hamjakha. Akon, thik ase, ang thangka de mwnai. Bui onek comments khai sungo, nono mai chari di hinwi. Hingkhe, nwng bo mai se chaya hingkhe puri torkari chana hingkhe, ri bo pai ri di sao, nwng ri pai rina de nono ri pai chum, ri bo paina, paina muchung jagya pho. Akon, thik ase, hingkhe thangka, yago se. Thangka do, changkulo. Hamjakha. Hamjakha. O pen. Nwng ano nugwi ha hamjakha sadi. Ano nugwi ha hamjakha. Khugya tabuk khugya mwnai. Khugwi khitar hona da uro. Ta khitar di, ta khitar di, nwng horo tam chumnala horo kasangjaknai bwle nwng. Mwnai. Vaseline phulwa, phulka, phuldi, yakungo phuldi, Vaseline, kunuya. O Vaseline giri da, yakungo phulmano. Hatiya do. Te kaisa ani bisi lemkai. Iko nini ago. Thik ase, ang thangka. Saturday. He? O ma ta kari mwnai. Oro kakhe ang di boro teisa phainai. Phaiwi nono chari kelang thangna do. Oro no tong di. Thangka ang.